Ban Thờ ta con ta chia ru. Và nung tấu, ăn vừa một kia, ăn vừa một tấu. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samannāgataṃ niccaṃ sīlaṃ anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samannāgataṃ niccaṃ sīlaṃ anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca samannāgataṃ niccaṃ sīlaṃ yācāma anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca pañca sikkhāpadāni sādhukaṃ katvā appamattena niccakāraṃ samarakhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. เป็นลายหัวความเนาะ Vippaṃ sampaṭibīhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya phalantaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vippaṃ sampaṭibīhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya phalantaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vippaṃ sampaṭibīhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya phalantaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sakketāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca Sañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyā dasa upapāramiyā dasa paramatthapāramiyā pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ ñātaṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu tiyāmarantaṃ parantaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruñña yattaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhabhayaṃ khippamantaradhāpesi paratantaṃ bhaṇāma he. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma savatthe hontu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma savatthe hontu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma savatthe hontu. Jayaṃ devamanussānaṃ jayaṃ hontu parājito mārasenā abhikkantā samantā dvādasayojanaggante mettā aduṭṭhānāvudhaṃ chetvāna cakkhumā bhavābhavesaṃ charantā dubbacakkhuṃ visodhayi pariyāpannā diso dānā hitāya ca sukhāya ca buddhacaccaṃ sādhetvā paratantaṃ bhaṇāma he. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca brahmacārāya ca padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānu bhāvena dhammānu bhāvena saṅghānu bhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Siridhitimatitejjo jayasotthimahotthi mahākaruṇāpāramitāpuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvādasa-mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena attānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṅkuṇḍeyyo khalitodosakuṇḍo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalitodoso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalitodoso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Te vyakantvā nivedayuṃ sabbe lokamhaye sattā, jīvantāhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yamaññame anumodantu anumodantvā yathāyathasampattitā samijjhantu sabbadukkhā pamuñcantu. Iminā saṅghena. Imehi paṭuppaṭisaṅkhārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Mātāpitādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ buddheyo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye ca dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca dvidhaṃ varaṃ, anāgatā paccuppannā ca ye ca saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yuttakakaraṃ kālaṃ karanto atiduṅkarāni mettaṃ kato lokahitāya niyato. Namo mahākāruṇikā satthā sahassaṃ buddhaṃ buddhanisevitaṃ yaṃ pariyābhavaṃ kāyakacīvalūko namo avijjāsikirasajīlaṃ buddhaṃ jinottamarassa tassa guṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiyāna pabbūtehi yutto khetañca ñāṇaṃ kusalatthikālaṃ dhammarājasaṅghaṃ siriṭṭhānamāmi. Iccevamantantanamāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyā. Vandāmi buddhaṃ bhavapāratannaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ yo lokaseṭṭho sakalaṃ kilesaṃ chetvāna bodhisajjanaṃ anantaṃ yaṃ namatthi purāṇe ca dhīre yaṃ saccapantagirikesamaññajalāge yaṃ tattha yonakapure munino ca pattaṃ taṃ pattalañjanamehhaṃ sirasā namāmi. Suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate suvaṇṇakoṭe yonakapure namadhyāya pañca pattavaraṃ ṭhānaṃ ahaṃ vandāmi dūrato. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu ñātayo. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ no anumodantu ciraṃ rakkhantu no. Saddhiṃ hotu. sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. វត្ថុគឺបុគ្គល ក៏បីដើរថ្វាយបូជាក្រៃ យ៉ាងប្រសើរជាងក្រៃពេក ខ្ញុំបានតាត់តែងកាយថ្វាយបង្គំជាត្រង់ព្រះរតនត្រ័យបីជាឯកក្នុងទីនេះ សូមកុសលផលបុណ្យជាធំចាំឧបទ្ទវៈកំលិនដល់ចង្រៃ សូមកុំយ៉ាល់កុំកំហើយបង្កើតមានដល់ខ្លួនយើងខ្ញុំណា ទាំងសច្ចាជាប្រធានចំណែកផលបុណ្យមានសុខសម្រាប់ ហើយ ដូចកន្លងមកហើយ យើងប្រគេននៅខាងបិណ្ឌបាតដល់ព្រះសង្ឃ ឥឡូវយើងវេបច្ច័យប្រគេននៅ ពេលនៅព្រះសង្ឃដែលលោកមានឱកាសខ្វះខាតដោយបច្ច័យដល់មួយណាមួយ ឆ្នាំទៅជាដើម ជាប្រពៃសម្រាប់ការជួយគ្រប់គ្រងនៅសរីរៈរាងកាយរបស់ព្រះអង្គមួយដែរ ដើម្បីទ្រទ្រង់នៅសាសនា ហើយជាស្រែបុណ្យ ជាស្រែបុណ្យដល់រដ្ឋរបស់ពុទ្ធបរិស័ទយើង ខាងបច្ច័យជាព្រះអង្គ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mayaṃ bhante ime cattāro paccaye idāni dvasaṅghassa dema. Dutiyampi mayaṃ bhante ime cattāro paccaye idāni dvasaṅghassa dema. Tatiyampi mayaṃ bhante ime cattāro paccaye idāni dvasaṅghassa dema. Sādhu bhante saṅgho ime cattāro paccaye paṭiggaṇhatu amhākaṃ dīgharattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddheyo khalito doso, buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo khalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu sutaṃ mamaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Adesi me akāsi me ye devata sabbā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Tiratanaṃ viya soko viya yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi sappaṭiṭṭhitaṃ dīgharattaṃ hitāya satthā upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Yathā hine kato dāne kāyataṃ ca ratena viya iminā puññatejena tumhākaṃ nābhimāyati. Yadi devapure brahme vimāne ratanasobhite iminā puññatejena bhiyyo bhiyyo bhavantu te. Evaṃ mahati ya esā yadidaṃ puññasampatti tasmā dhīrā pasaṃsanti puññataṃ katapuññatā. Sukho vipāko puññānaṃ antarāyā samijjhati khippañca pariyosāne na pāṇaṃ samatikkañcati. Yo byañjanasahassehi pūraṇaṃ varabhojanaṃ tateyya parimāṇānaṃ ekapaddampi nalabhe. Puttāpaṭisāre pattā ye caññe aggasāvakā pattabhūraṃ nupyāvinna mittā pettā brahmacārī. Yaṃ kiñci ārammaṇaṃ katvā tejjatthi na brahmacārī pubbe peteva ārabbha athavātu devatā cattāro brahmamahārājā lokapālā yasassino kuvero ca dhataraṭṭho virūpakkho virūḷhako te ceva pūjitā hontu jayakaṃ ca anappakanā. Sabbabudhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhakā dhanavaḍḍhakā sirivaḍḍhakā yasavaḍḍhakā balavaḍḍhakā vaṇṇavaḍḍhakā sukhavaḍḍhakā hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasotthi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasotthī bhavantu te. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hontu saha sabbehi ñātibhi. Nātarāyataṃ purattā saddheyo cuppanno paññāpanno siriso co cuppanno pabuddasasanā cuppanno paññāpanno siriso พร้อมทั้งญาติทั้งหลายครอบครัว สุขในจันได้จากลา น้อมพระรัตนตรัย น้อมพระเนรโยเจียพระสำราญโยเจียพระสำราญโยเจียพระสำราญ ថ្ងៃនេះស្ថិតនៅក្នុងថ្ងៃសៅរ៍ គឺ 13 រោច ខែផល្គុន ថ្ងៃអាទិត្យ 13 រោច ខែផល្គុន ត្រូវនៅថ្ងៃទី 19 ខែមីនា ឆ្នាំ 2023។ ជាថ្ងៃមួយប្រកបទៅដោយសិរីសួស្តី ជាមង្គល រំលឹកកើតការចម្រើនមានដល់ក្រុមគ្រួសារលោកបងយាយតា ក៏បានគោរពនិមន្តព្រះសង្ឃទាំងបួនព្រះអង្គ សូមប្រថាប់ក្នុងពេលនេះដើម្បីធ្វើសិលនិងផ្ញើទាន ដោយចេតនារបស់គាត់ខាងដើម គឺដែលអាស្រ័យមកពីការបួងសួង បានខ្លាំងក្នុងគ្រាដែលយកប្រសាទនៅភូមិសាស្ត្រ ប្រការវិលម៉ូតូជាដើម មកគាត់មានការរកជាមកជាដល់នៅសរីរៈរាងកាយរបស់គាត់ក៏បានបួងសួងបានបានចំពោះបុព្វបារមីស្ថិតនៅក្នុងទីទឹកទីដីទីព្រៃ ស្ថាទាំងអស់នៅក្នុងវិលវត្តតាំងតាយើងក៏បានដឹងបានប្រាប់ថាឲ្យជួយជ្រោមជ្រែងជួយខ្ញុំក៏ដែរមានកម្លាំងចិត្តមានកម្លាំងសទ្ធារបស់គាត់អធិការខុសក្នុងឡើយឆាប់ជារូបភាពជាសិទ្ធិមានស្ថិតនៅក្នុងរាងកាយរបស់គាត់ ហើយគាត់នឹងនិមន្តព្រះសង្ឃសម្ដែងនៅប្រាប្រនិងវេបព្វជិនៅព្រះសង្ឃជាដើម ហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះក៏បានបំពេញទៅតាមការសច្ចាបរិធានបួងសួងបានសន្និបាតគាត់ក៏បានសម្រេចឲ្យមានក្នុងពេលមានអរិយទេវតាកទេវតាទាំងលឺក្នុងពេលនោះឥឡូវថ្ងៃនេះក៏បានធ្វើទៅតាមបំណងនៃកិច្ចសច្ចាប្រពធ្វើនៅតែអត់នេះក៏បានយកថាប្រាប់ហើយមួយផ្នែកក៏បានរៀបចំដើម្បីដល់គូគូប្រុសគូស្រីដល់ទៅវិញឲ្យមានគូស្វាមីដើម្បីអរិយ ឲ្យការតំណាងរបស់បានដឹងបានលឺពីក្នុងពេលមុនហើយតែថ្ងៃនេះក៏ដើម្បីឲ្យបានថាជ្រាបច្បាស់នៅយតំណាងរបស់ដែលនៅរស់រានមានយើងបានដឹងជ្រាបដឹងជ្រាបថ្ងៃនេះពេលនេះវេលានេះគឺស្វាមីភរិយាតាពីណានេះជាស្វាមីភរិយាបីពិតដែលមានចាស់ទុំគេថាមេត្តាសម្រាប់ប្រសងទុំឲ្យមានតាំងមានភូមិផងរបស់មិត្តបាននឹងលោកដែរបានរៀបរាប់លោកថាកម្មវិធីនេះទៅណាស់ពីជាគូស្វាមីភរិយាបីពិតរងណាស់ជាមួយគ្នារកពីតាមដល់របស់ទីជាមួយគ្នាដែរថាតាមនិយាយទៀតជានឹងថាក្នុងក៏បានគោរពនិមន្តប្រសងចូលផលថ្ងៃនេះគោរពជាមួយកិច្ចរបស់និយាយដែរបើជានៃកុសលផលបុណ្យទាំងអស់នៃការតាមពីគឺអភិទានធម្មទាននេះបានប្រព្រឹត្តធ្វើឡើងឱកាសពេលនេះខ្ញុំបានសូមប្រណិប័តន៍ដល់ប្រមូលនៅបុណ្យកុសលទាំងទៀតហើយសូមជម្រាបជូនដល់បុព្វការីជនមានលោកតាមនួនលោកបបាសក់អ៊ូចនិងលោកបបាសក់ចតចបាសិកាសាជាដើមទៅជាបុព្វទៅជាម្ដាយនៃកូនស្រីកម្ពីឬជាទៅជាដូនរបស់កូនប្រុសកូនស្រីទៀតហើយនឹងយត្តការទាំងអស់តបបណ្ដាដែលយើងខ្ញុំមិនបានរៀបរាប់ឲ្យបានស្ដាប់គ្រប់នៅក្នុងពេលនេះទេប៉ុន្តែលោកណាទាំងអស់ដែលស្ថិតក្នុងយត្តការតបបណ្ដានៅក្នុងសង្សារវត្តសូមអញ្ជើញសប្បាយត្រេកអររីករាយមកទទួលអនុមោទនាចំណែកមកចំណែកផលផលផលបុណ្យដែលកើតឡើងនៅការពេលនេះគ្រប់ក្នុងភូមិផងកើតណាដល់លោកណាទាំងអស់បានត្រេកអរអនុមោទនាយកចំណែកកំណត់ផ្នែកផលផលផលបុណ្យដែលវិធីរបស់កូនរបស់ចៅបានជួយជួយបានជួយលោកណាទាំងអស់បានជួយរបស់ចាក់គ្រប់កម្មជាវិរិយគ្រប់ឲ្យដល់ទុកនៅសួគ៌ទេវលោកនោះគ្រប់គ្រប់ភូតផលនៅចំណែកតាមចំណែកទៅមកគឺលើកចែកជូនដល់ទេវតាទេវតាទេវតាមានផលមានចាក់ទឹកចាក់នេះព្រមទាំងស្អែកទេវតាតាមប្របាទវេរៈប្របាទរៈប្របាទរូបឋានប្របាទវិរូបខាសូមលោកណាលោកអស់នោះអនុមោទនាយើងមានតែកុសលផលបុណ្យរបស់យើងគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គផលមួយចំណែកមួយចំណែកទៅសូមគឺជូនដល់លោកតាយើងមាននេះសមាជិកពិសេសគឺលោកយាយតាដែលមានរូបភាពចិត្តទីប្រចាំកាយសូមឲ្យជាសះស្បើយនឹងឲ្យកូនចៅដល់ទៅរកទូរកទុយទីទទួលទានចិត្តបានការការទៅទៅយ៉ាងតាមចំដល់ឡើងក៏តែត្រែដូចនាងអមរានិងបញ្ញាមួយយ៉ាងប្រាប់ហៅគាត់គាត់នឹងរូបល្អនឹងតាខៅនឹងមករូបល្អនឹងតាខៅឲ្យនឹងចិត្តក្រាស់ខ្លាដូចយ៉ាងកញ្ចក់ឲ្យមានចិត្តក្រោកដូចជាទេវតាកុំឲ្យខ្លាចខ្លាចគំនិតដូចជាប្របានជាកតោតាមតាមទៅលើពុទ្ធបាលបាលហើយយល់បានពីអរិយមគ្គបានអរិយផលតាមនោះការនឹងអមតៈពុទ្ធព្រះនិព្វានអនាគតជាតិនឹងបច្ចុប្បន្ននេះសូមឲ្យប្រកបដោយពុទ្ធពរទាំងឡាយមួយប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈប្រកាសបាទាំងឡាយឲ្យចូលនៅបានវណ្ណៈសម្បត្តិណាមួយពរណាមួយរបស់ទាំងឡាយចូលណាទៅហាងទៅជាអនុមោទនាសូមជាអនុមោទនាបុណ្យសូមជាអនុមោទនាទិផលជូនតែខ្ញុំ តាង សំអិតសំអាង អស់កាយវាចា សូមសុខសុភា រួចពីទុក្ខា ថ្លង់ដល់តណ្ហា ពុលគឺនិព្វាន រកចំរកទាន កុំឲ្យខ្ញុំឃ្លាតពីសង្ឃនិព្វាន ចំណេញខ្ញុំកើន កម្មខ្ញុំមាន មកខចិត្តទាន មកខានថ្វាយថ្លា ខ្ញុំជូនមកផល ជនពតទៅដល់ មេត្តាបិតា គុណគ្រូ បញ្ជានិច្ចា puññatikaṃ abhisandān ជីដូនជីតា រស់នៅក្តីណា លោកចាំចែកឋាន ខ្ញុំជូនមកផល សូមសុខសេនខាន ដល់ឋានវត្តទុំ សូមថ្វាយទេវតា នាងព្រះរាជា សូមទ្រង់សោយសុខ ខ្ញុំសូមប្រាថ្នា ញាតិនេះទៅមុខ ឲ្យបានសុខដល់និព្វាន ហើយ Yaṅkiñci kusalakammam katapaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācā manasā sugataṃ kataṃ ye sattā saññino atha ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ dinnaṃ puññaphalaṃ ye ye ca tattha na jīvanti te devaṃ vā nivetayuṃ sabbe lokamahaye sattā jīvantā